Arkadaşlar merhaba. Bu videoda mikrotik cihazlarının resetleme işlemini anlatmaya çalışacağım. Öncelikle mikrotik cihazlarının ne olduğundan kısaca bahsedecek olursak, mikrotik cihazları Linux tabanlı RouterOS işletim sistemine sahip firewall router cihazlarıdır. Cihazlarda birden fazla resetleme yöntemi vardır. Şu an sizlere iki tane mikrotik cihazı göstermek istiyorum arkadaşlar. Şurada gördüğünüz mikrotik VB2011U cihazıdır. Solda USB girişi için bir portu var. Hemen yanında fiber optik için bir port. Hemen yanında beşli grup gigabit Ethernet portları ve diğer tarafta ise yine beşli grup Fast Ethernet portları mevcut. Diğer cihazda ise 5 adet Ethernet portu mevcut. Cihazların üzerinde bulunan reset düğmelerini kullanarak cihazları resetleyebiliriz arkadaşlar. Fakat dikkat etmemiz gereken çok önemli bir husus, bu işlemi yaparken kullanacağımız nesne kesinlikle sivri veya metal olmamalıdır. Aksi takdirde düğmenin çok çabuk yıpranmasına, zarar görmesine neden olur. Diğer cihazdaki görseli açacak olursak arkadaşlar, yine reset düğmesi burada mevcuttur. Bu cihazın arkadaşlar üzerinde mevcut olan dokunmatik ekranda yine belli başlı ayar menüleri vardır. Bu menüler yardımıyla resetleme işlemini yapabiliriz arkadaşlar. Cihazı ara kablo ile ETH10 portunda bilgisayara bağlayabiliyoruz. Arayüz erişimi için kullanacağımız 4 yöntem ise arkadaşlar FileZilla, PuTTY, Winbox ve internet tarayıcısı. FileZilla için dosya aktarımı olarak kullanabiliyoruz arkadaşlar. Buraya sunucu, yani cihazın IP adresi varsayılan olarak 192.168.88.1'dir arkadaşlar. Hemen yazıyorum. Kullanıcı adı küçük harflerle admin, parola varsayılan olarak boş bırakıldığından dolayı herhangi bir şey yazmıyoruz arkadaşlar ve bağlan diyoruz. Hemen şu sağ tarafta görmüş olduklarınız arkadaşlar mikrotik cihazının içerisinde mevcut olan dosyalar. Sol tarafta ise bilgisayarda mevcut olan dosyalarımız. Biz buradan herhangi bir herhangi bir dosyayı sürüklemek yoluyla taşıma işlemi yapabiliyoruz. Ben bu işlemi daha önce denediğimden dolayı hedef dosya zaten var diye bir uyarı veriyor. Ben de üzerine yazılmasını kabul ettiğim tamam diyorum. Şurada hemen tamamlandı diye uyarıyı görüyorsunuz. FileZilla programından çıkış yapıyorum arkadaşlar.
PuTTY daha çok terminal sayfasıdır arkadaşlar. Kodlar yardımıyla işlem yapılmaktadır. PuTTY'de telnet'i, SSH'ı, seriali seçerek bağlantı sağlayabiliyoruz. Buradan biz telnet diyelim. Yine varsayılan olan 192, 168, 88 bir IP'sini yazıyoruz. Open diyoruz. Burada kullanıcı adını soruyor. Varsayılan küçük harflerle admin. Şifre varsayılan boş olduğu için herhangi bir giriş yapmıyoruz. Burada MikroTiğ'in üzerinde varsayılan ayarlarla giriş yapmış oluyoruz arkadaşlar. Buradan sonrası da yapacağınız işleme bağlı olarak gerekli kodları kullanmanız gerekiyor. Buradan da çıkış yapıyorum. İnternet tarayıcısından yine varsayılan olarak 192, 168, 88 bir diğeri giriş yapıyorum. Burada arayüze eriştik. Ayarlamaları ben buradan herhangi bir şey değiştirmeyeceğim. Kapatıyorum. Sebebi ise işlemlerimi birçok kullanıcı gibi Winbox üzerinden yapacağım. Winbox'ta arkadaşlar hemen burada zaten bağlı olan cihazları listeliyor. MAC adresi, IP adresi ve cihazın kendi modeli. Cihazı seçerek zaten burada varsayılan kullanıcı adı yazılmış. Şifre varsayılan olarak boş bırakılmış ve bağlan diyorum. Burada az önce web arayüzüne eriştiğimiz gibi burada bu program ile de ulaşabiliyoruz. Arayüze ulaştıktan sonra gerekli bütün ayarlamaları buradan yapabiliyoruz arkadaşlar. Buradaki seçenekten resetleyebiliyoruz. Şu şekilde evet dediğimiz zaman cihaz kendini kapatıp açacak ve varsayılan ayarlara geri dönecek. Diğer bir yandan resetleme işleminden önce az önce aktardığımız dosyayı görebilmek için dosyalar menüsüne girdiğimizde şu şekilde mevcut olan dosyaların tamamını görebiliyoruz. Buradan dosya aktarımını yine yapabiliyoruz arkadaşlar. İstediğimiz dosyayı seçiyoruz. Aç dediğimizde de dosya buraya geliyor. Sıfırlama işlemi için sistem menüsü altında Reset Configuration seçeneğini seçtiğimizde bize 4 tane seçenek sunuyor. Şurada en üstteki seçenek kullanıcının yapmış olduğu ayarları saklayarak resetleme işlemi. İkinci seçenekte varsayılan ayarları dahi fabrika çıkışı cihaz üzerinde gelen ayarlar oluyor arkadaşlar. Onları da silerek resetleme işlemi. Üçüncü seçenek ise herhangi bir yedekleme yapmadan resetleme işlemi. Bu dördüncü seçenek ise bizim az önce şurada göstermiş olduğumuz dosyalarda istediğimiz bir ayar dosyasını seçerek bu yazılım güncelleme olur, herhangi bir ayar dosyası olur,
Şurada mevcut olan dosyalar zaten görüntüleniyor. Herhangi bir tanesini seçerek resetle dediğimizde cihaz yeniden başlayacak ve seçmiş olduğumuz dosyanın içeriğini cihaza yükleyecek. Peki biz bu cihaza bu dosyaları nereden indiriyoruz? Hemen onu da şöyle söyleyeyim arkadaşlar. MikroTik'in kendi sayfasından software'i downloads ve kullandığımız cihazın istediğimiz paketini şu şekilde indir dediğimizde hemen indirme işlemini başlatıyor. Buraya geliyoruz. Yine arayüze eriştikten sonra arkadaşlar Files diyoruz. Upload diyoruz. En son indirdiğimiz dosya bu arkadaşlar. Seçerek aktarımını gerçekleştiriyoruz. Dosya buraya geldi arkadaşlar. Bitmesini bekliyoruz. Evet, bitti. Dediğim gibi arkadaşlar bu dosyayı kullanabilmek için Reset Configuration'dan Run After Reset burada dosyayı seçerek indirdiğimiz dosyayı istediğimiz ayar dosyasını seçerek resetlediğimizde cihaz kendini resetlemiş oluyor. Hemen gösterme amaçlı yani direkt herhangi bir değişiklik yapmadan, herhangi bir seçim yapmadan bize resetleme işlemini yapıyorum arkadaşlar. Uyarı veriyor. Herhangi bir ayar yedeklenmeyecek. Var olan ayarlar sıfırlanacak diye. Ve yeniden başlatılacak. Bunu kabul ediyorum arkadaşlar ve bekliyorum. Şu an cihaz kendini kapattı ve yeniden açıyor arkadaşlar. Muhtemelen burada bağlantının düşmesi gerekiyor cihazdan bilgisayar arasında. Düşmemesi durumunda evet şu an düştü arkadaşlar. Cihaz kendi kendine açıyor. Bize programda önceden mevcut olan bağlantıyı buradan kesiyoruz. Yeni bağlantıyı sağlayabilmek için arkadaşlar. Henüz mevcut değil. Bekliyoruz biraz daha arkadaşlar. Evet. Cihaz buraya geldi arkadaşlar gördüğünüz gibi. Seçiyoruz ve connect diyoruz arkadaşlar. Yapılan değişiklikler, sıfırlanan ayarlar burada detaylı bir şekilde gösteriliyor arkadaşlar. Tamam diyoruz. Bu şekilde arkadaşlar cihazların sıfırlama işlemlerini, resetleme işlemlerini yapmış oluyoruz arkadaşlar. Bunun yanı sıra şunu da söylemek isterim. Herhangi bir ayar konusunda bilgi almak isterseniz arkadaşlar yine mikrotik.com'dan şöyle girişleri yapayım. Burada sayfayı Türkçe çevirmesi için çeviriyi kullanıyoruz arkadaşlar. Destek kısmında Frutoros belgeleri seçeneği. Burada mikrotik Frutoros sekmesini seçiyoruz arkadaşlar. Burada da kılavuz şeklinde hangi özelliğini, hangi ayarı yapmak istiyorsanız arkadaşlar hemen burada gerekli yönergeleri görebilirsiniz. Bu şekilde cihazların özelliğini öğrenmek isterseniz yine
arama satırına, adres satırına yazarak şu şekilde cihazların bilgileri listeleniyor. Şu şekilde PDF olarak da alabiliyorsunuz. Paket içeriği, cihaz bilgileri. Son olarak da arkadaşlar Winbox programını indirebileceğiniz bağlantıyı şu şekilde göstereyim. Dolant. Az önce güncelleme paketlerini aldığımız bölüm. Alta doğru iniyoruz arkadaşlar. Hemen şurada indirebiliyoruz. Benim anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Umarım yararlı olabilmişimdir.